He brought me this far, not to leave me when my friends and loved ones are nowhere to be found. But he's always closer. No, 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 no. Ukhona uqala nathi bamkelekile bethu angaze bengamkelekanga kungasesikele andisibamtheke ndiyabona nami ixesha selikhwezile nezenzakalisi mande uphilise umoya wakho wasamoya le nto uyithethayo lokho uphi umntanikazi wami ngingosesisikele into esiyazi ngicela sityhile iBhayibhile zethu kumaKorinte okuqala chapter 6 iyandihlekisa ke lento ngohlobo bekangalo ngoba ndisandophupa kwenzimeni athi ayiwa ayiphuphe yami inoba ndibala kamandi ne ngesisikele ngoba zathi qale ngeke ngasande mfazana ngoku latsasa atsho elaphupha mina ndiphuphe ingathi uyabona ndihamba apha endleleni egravel yabona kunengqumba zemihlaba apha ecaleni yabona xa uzakwenziwa indlela kube kwingqumba ezingqumba zilapha kwa-left then ingathi le ndlela ihambe ibe negophe xa ufika kwelaa gophe zitshintshe ezingqumba zibe lapha erayithi endleleni ngoku impazamo eyenzekileyo phaa kandijonga kukubana iwestband izandibaleka nam ngale moto kamba ndiyafuna uba njengokubona ingqumba njengoba zikhona zide zibe ngathi nendlela infact ziyenze ncinci indlela xa ndiyafuna uba bendithenze ndibaleke kangaka mna kodwa ndiyabona uba nendlela incinci kangaka into enzekayo kulaa ndawo ingathi iyatshona kweli gophe ingathi iyatshona le ndlela zijike ingqumba zibe kwecala kuvele kwakho ingqumba lapha phakathi ke ngoku endleleni ubana uba uyeza ungakwazi ugqitha uyayibona ngaphandle koyitshayisa futhi nobe novela ngezantsi athi uyaqabela uzawutshayisa laa ndawo into esisikeleni ingathi ke ndithi xa ndithi yho nantsi ngokwena ingqumba kazitshintsha uba kwecala nantsi enye phakame nendawo endayigqitheki ngingene kuyo uba ndiyabaleka ibethi idunguke ogqibishiyeka imoto evele beyitshayisile yadunguka isiwa yebona ubheka pha ingathi uvuka kwami uphuma kwamkule ngozi ndithi tyhini ayikho manje into ezongaba abantu apho ngeke ngayitshayisanga le nto ndiyiwe apha ndiwise le moto apha ndifuna abantu bezendlela zabasuwishe ibimele uba kaloku le nto lena babeke ecaleni phaa kukwaze kugqitha ngoba yikho le bayenzileyo into esisikelelo ndingatsho ukubana uba ayi-athendeki umntu akavumi ingxaki ke ne-confusion ukungeva le nto ithethwayo yebona i-confusion iyanyangeka yona ngohlobo loba uphinde umamele uthi usakwamkela iingcebiso ezi neento ezithethwayo uphinde uphinda ngoba lilizwi likaThixo lisebenzayo ingxaki ke ngoba umuntu uthi akeva kaqhubeke nale qwakaza yakhe uhamba ayowa inkosisikelelo le nto ndithi ke ngoku ingathi singavuka inkosisikelelo ndize kweli ke ngoku iphupha ndithi likudibana nale kuthetha kusamoya ingathi sihamba kwela cala lethu kwela cala libhekanga kulo ubani into sesimane ehlanganisana kwabo balisa nasegqubhuzeni ingathi sihamba kula direction ingathi kukusasa yabona exesha lithowazi ungena kwesikolo kangangibana njengoba kuyigravel kulaa ndlela ingathi ndihamba emva kweemoto ezininzi kangoba ndide ndi-overtake uba ndiqonda uba ziyandilibazisa zincinci into ziyacenga apha egravelini ndiyazitshayisa ngeziginqi ndibe ndiphume ecaleni ndizitshayise iziginqi kuba ndiyaqonda ixesha kuya kuba leyithi ingathi zimoto zootishale ezi zidlulayo ndidluleke kandidlule kandifika apho siya khona ndifika intente seyimisiwe xa ayivalwanga apha emacaleni ziiphilazi intente enkulu emhlophe
Xa ndimangale apha akucaci noba kusemzini noba kusesikolweni, but into eyenzekayo apha into eninzi ngabantwana besikolo. Yabona laa nto ingathi kwathandazwa kwi-assembly qha kulapha ententeni ke ngoku kube ngathi kungena esikolo. Hayi ke kulo mthandazo kwawulithisha mna. Hayi nyhani bangena abantwana ngobuncinci bancinci futhi into ezincinci bayijunior okanye encinci. Kube khona ke nabantu abadala ababonakalayo bamane bengena khondayo ngootitshala balapha kukwabo bendibadlula phaa. Kube khona embinane engathi ngabantu abadala balapha ekuhlaleni. Ndiyazi nabebezafuna ntoni ke bona. Ingathi kulo mhlangano kulo mthandazo zakwenziwa ndilithishe mna. Hayi ndilithishe nyhani ndisherishe ilizwi. Xa sendisherishe ilizwi ingathi kulelaa xesha siphathe sezithenjini kwezaa simenzayo. Ndisherishe ke ngolaa hlobo ndisherishe ndicacise uyesu, ndicacise isindisa, ndicacise isingisi ndiyeka. Ingathi ndithi ke ngoku imani ke singamoshi iprogram yesikolo. Mabahamba abantwana bona babheke eziklasini. Emveni koba sibakhulule nyhani abantwana badinguke nyhani abantwana babheke eziklasini. Kubekho abantu badala ke ngoku bekhona. Omnye bengathi ngutitshala, omnye ngathi ngabantu nje basekuhlaleni basilenga kuba yi-4 or 5 baze. Futhi ngoku abantwana bemkayo bashiyeke besizayo ibona ngathi kwi-discussions ngoku usondela kumba senze into sisondele ke ngezitulo. Hayi ndiqhubeka apha ndicacise icebo apha kubo futhi uyabona laa nto ibonisa i-willingness to listen. Andithi ke loo nto kuba ibesithini besitsho ngasisikelela. Nandithi ke mhlawumbe nandithi ke njengesitsho uba ikamnandi ke nathi besesifika apha umuntu wetsho ubana xa ethi ndiyakulalithi athi ingumuntu omnyele kuqala bayo yena uzame i-direction yakhe yedwa nabo bamxhasayo. Nandithi bazalana uyaqhubeka uncedo andithi uncedo bani uqhubeka icela ingasesikeleni. Sikule ncwadi yaMakorinte chapter 6 Amakorinte oqala ithi apha kum ukumangalelana kwamakholwa. Inayede kuwe namhlanje ixesha ke ngo-13:37 liserayithi. Nandithi ke ndenzela ubana ingathi MC isilimazini kodwa ke nam sizamafishana kangangoko. Ithi nayikethi ukumangalelana kwamaKristu. Kuthethwa ngokumangalelana kwamaKristu ne ukumangalelana kwabantu. Ndicela ze niyimameleke le nto ninelibali, ndizawulithi nje ndilikhawulezise. Ngapha kuThixo ndake ndothuka ngenye imini ndibheke emsebenzini ndihamba ngeenyawo. Xa ndibheke emsebenzini ke ndingekabi namoto ndisuka ekhaya kukho indawo uthi xa uqabelayo uvele komkhulu. Xa ndithi komkhulu zininzi imoto ziphaa. Xa ndifika ekliniki ukuze kontoni komkhulu namhlanje iimoto zangapha kuthiwa awuyazi into engaka. Ndithi yintoni ukontoni? Kuthiwa kukho ityala labazalwane. Umangalele nabazalwane phaa. Xa bechaza abazalwane ngothini ngoba nabazalwane nguwa ndothuka ndadana ke ngoku kuba ngabazalwane endibaziyo nam. Yinto enje ubufuna ipicture yabo mna nomista siyaxabana. Xa ke ngoku inqontsonqa kukubana andithi sineliholo lo ndifuna ushiyeka kulo nami naye funa ushiyeka kulo neli lakhe qembu. Bamangalelana abazalwane bawuqabela komkhulu. Ndishabaza hayi masindisoyo ingaba mawezilela ntekena okanye amaxesha okanye amagqala hayi kwamaziyo futhi niyathanda ukugqagagqatha amaziyo. Uye ndike wathethelela hayi indiwani kodwa ndithethelela ngesesikeleni enye into emasibala yanomzimba sowafuneka xela ngesesikeleni sevani. So abazalwane akomkhulu hayi ngomazalwanana ke uyandiva kanti ndikunomista sithi sobabini babamangalele isayida ngomnye wethu ithi mna mangalani awasaqo kafuna KwaBasekorinte chapter 6 verse 1.
kukhona umuntu kuno onendawo ngakomnye Okay. Onendawo ngakomnye ithi apha kulo. Xa kukho umuntu phakathi kwenu onento afuna ukumangalela omnye ngayo. Yeba. La ndithi ngathi yabuza pha ukhona umuntu yabona prophet kafuna ukwenza kukhona umuntu kuno enendawo ngakomnye onobuganga okumangalela phambi kwabengamalungisa angamangaleli phambi kwabangcwele. Uphelele mo. Azivani angamangaleli phambi kwabangcwele. Mamela ke kule yami isingathi ibeka phethele kule yami. Xa kukho umuntu phakathi kwenu onento afuna ukumangalela omnye ngayo, angathini ukusuka aye kummangalela enkundleni ukuze ityala lakhe lithethwe ngabangengomakholwa? Kutheni lento angalisi kumakholwa nje ityala lakhe? Masesake siyixhomela kwimile yakhe. Kula lithi kukhona onobuganga, ngamanye amazwi onelungelo. Yebo ba ispinach. Ikho nto efuna ndicacise kule. Ndithetha le nto kanti ispinach iyacacela. Mamela, xa kukho umuntu phakathi kwenu onento afuna ukumangalela omnye ngayo, angathini ukusuka aye kummangalela enkundleni ukuze ityala lakhe lithethwe ngabangengomakholwa? Umbuzo. Isho question mark. Kutheni lento angalisi kumakholwa nje ityala lakhe? Namelani. Amakorinto ayigqwethekile. Ayinengxaki. Andifuni ke siwakhodeme nabithi awu amakorinto ke iyawa ngawo. Ezinto sitheka sifunde iBhayibhile sifuna sibana. Noba isenzeka eKorinto, noba isenzeka kwaSirayeli, noba isenzeka phi, ezazinto zikhona apha phakathi kwethu. Uyayibhake ngoku ithi xa kukho umuntu onento afuna umangalela omnye ngayo, angayenza njani into bake ngokasukaba umangalela enkundleni? Enkundleni ke kupha ibhodi ezilalini komkhulu, noba kusiye emapoliseni na uyomangalela. Bona mna ithi sipha elalini noMister, ndihamba ndiyomangalela emapoliseni, ndiyomangalela uMister. Emapoliseni bityala lethu malixoxe phambi koomantyi nabatshutshisi abangakholwa nokholo. Ikhuza loo nto leyo. Uba kupha kumanzi umama uNdleleni omncinci nangu enkundleni uyomangalela umama uMtshabezi. Hayi ke kudunguke ke ngoku ngalamini yenkundla. Kanti abantu badla ngoba mbala ityala liqhela umiswa ngenxa yoba abantu abezanga bazawuxoxa. Iyandisizela imali ezinokuthi ngibone. Okay, hayi ngibone intombi lekhela. Ukuthi ubhuti ke bethu. Enye into yandithanda imali. Ngasizike. Lemini kuya abazalwane kuyela abazalwane ityala. Ufunquka ilali yonke esisimanga. Uyayibona? Asiqhubeke. Verse 2. Anazi na ukuba amakholwa aya kuligweba ihlabathi? Umbuzo. Aniyazi loo nto? Uba ubungayazi kaloku uzange uyifundele ndawo, yazi ke namhlanje. Ukuba ke ihlabathi liya kugwetywa nini, ningathini ke ukuxakwa ukuthetha nawona mancinci amatyala? Umbuzo. Uba itya sazi nawo basaligweba ihlabathi, ngamanye amazwi uba uyazi into yoba thina abazalwane siseza uma sigweba ihlabathi, yithi awuyazi, yazi ke ngoku. Ayibuzi. Anazi na? Ndingathi ngumbuzo buciki. Uba ubungazi ke iyaxelela uba useza ugweba ihlabathi. Kanti imeni ke bazalwane, ingabe ihlabathi kodwa nyani uThixo usinikile inhliziyo yakhe. Uyayiviba iBhayibhile ithi kule ihlabathi lagwetywa sithi. Ngoba nabaxakekileyo ngoku bezama udlulisa imessage kaThixo bana uThixo unegunya phezukwenu, ngenye imini uzawumgwebo phambi kwenu. Ikwasithi aba sizawuma sibagwebe. Uyabona uba sivuyiswa ilento uba sizawubagweba sethi yokabe nje yeka.
bagcinele mina mgaba sadibana nabo mzalwana wami. Haleluya. Mayibonge inkosi. Silindela mina bayeke bavuke bona bathi bathi live sadibana nabo. Yebo asinalonto. Kodwa lanti ithi uThixo ngumgwebi onobulungisa. Nangona siyazi bani sabagweba kodwa kwasithi abaxakeke ukuba mabasindiswe. Nabasindisiwe ikwasithi abaxakeke noba ningayeki usindiswa. Ngoba nisezawujongana nam ndizawunigweba. Andithethi kowayekwe wakhona be-United States. Okanye endadibana naye emsebenzini. Elo xesha umuntu unyanzelekile akhahlele. Good. The story? Elo xesha sonazibala, umuntu selazibala. The story? Elo xesha mamela nje kaloku ndikuhaya grade ngala xesha. Sonke ke sonke umuntu gweba bakhe sisiyo mamela ngibe thu. Yazi nsithi yebethu nyandicinga ke ngoku kakuzawubekwa bonke ababebukela usindiso kuwe bazawuza kula inyanga. Bonke ababebukela usindiso kuwe bazawuza kula inyanga. Ndikwenzele kanjani? Enzele bana uba uyisizathu soba ngasindiswa chapha kuwe. Ngexesha owenza into ethile yandityhafisa gqithi lo. Xa ke akayizude ibe kanti ke sisiphelezo babe ngekho abanye. Ndandisabhidekele ngelo xesha kaloku. Uyebona ke ngoku naye kodwa ezabe eyazi laa nto uba kodwa kufanele bagwetywe ke ngoba babekhona abanye nababona futhi. Yebona le nto ndithethayo. But ke ngoku apho ndithetha khona asivuyiseleni basaligwebe ihlabathi. Kodwa sithanda ukubona nalo liguquka. Sigwebe abo banenkani. Ingasisikeleni. Uthi verse 3. Thina siya kugweba nkqu nezithunywa zezulu. Yile nto uThixo kasibizele ubungcweleni uba masibe ngcwele. Sithi sizigweba ngokungabikho ngcwele sibe thina sikwiposition right yokugweba. Ingasisikeleni. Singathini ukuxakwa kukugweba izinto zobubomi? Xa sizawugweba ingilosi kaloku sabe sigweba nezaphezulu emazulwini izinto. Ke ngoku singathini uxakwa kukugweba ezobubomi izinto? Le nto isabuyele kuthini? Ukuba ngaba kwenzeka ufuna uyomangalela enkundleni okanye enkundleni yasekuhlaleni umangalela omnye umzalwane, ulahlekwe i-identity yakho ukuthi ubani, usithobile ngamanye amazwi. Ingasisikelele. Ningathini ke ukusuka niye ematyaleni ngufo ngezinto zobubomi ukuze amatyala enu athethwe ngabantu abangento ebandleni? Iba? Okay. Ni mamela ku verse 5. Niyazihlazisa ke khona. Andazi niko nanye iBhayibhile yenza ngani ngathi ngifuna into ezana. Ku verse 5, ngiyafuna 5. Nditsho ke ukuze nidane. Ithi nditsho ke ukuze nidane. Isayibeka ka right. Landithi isayibeka hayi kamnandi njengale yami. Niyazihlazisa ke khona. Nina niyazihlazisa ngokuthi ngokumangalelana. Number 1. Ngokuthini? Ngokumangalelana. Kodwa asikayo basimangalelene phi? Ngokumangalelana oku. Right kanjani? Ayithi yona ngokumangalelana kwabangakholwayo. Ndithi mina ndiyagqitha kuleyo ngokumangalelana oku. Wonke umuntu uthi right kanjani? Masihlo zayithi. Niyazihlazisa ke khona. Ngaba akukho nasinye na isilumko phakathi kwenu esinokuwalamla amakholwa? Ngumbuzo. Phofu ke lingathini ikholwa ukusuka limangalelane nekholwa enkundleni yabangakholwayo? Liyenza njani ikholwa lonto? Uthi nombuzo ku verse 6. Verse 6. Usuka umzalwana amangalelane nomzalwane athi noko akwenze phambi kwabangakholwayo. Usuka umzalwana amangalele umzalwane. Umzalwane umangalela umzalwane noko akwenze phambi kwabangamakholwa. Yenze kanjani lona? Yebona ba ayimelanga ba
yenze mamela uverse 7. Imposiso enkulu kambe kwa into yokuba nibe nemicimbi enimangalelana ngayo. Yilento ke benisithi bendithetha ndibhekise kule ndawo ngokundithi ukumangalelana oku ibeka kanjani verse 7 ngoku. Seninciphile ke kanye ngokuthi nimangalelana. Ime kuloo ndawo. Andithi senjiba iyaphumlisa. Seninciphile ke kambe kwanje ukubana nimangalelana. Anincitshiswa ngokuba nimangalelana kwabangakholwayo. Senincitshiswe kwakumangalelana oku. Senizihlazileke kwangokuthi nimangalelana. Ngamanye amazwi amakholwa akamelanga uba yamangalelana. Amakholwa okanye phakathi kwamakholwa ke ngoku akumelanga uba kuxoxwa amachuku. Manje bangumoya nalokhu uhlangane ngawo kumangalelene ngawo. Ke okokuba ngaba singabantu abaphila ngaphandle kwelizwi sizamangalelana. Uba sonke singabantu abahamba ngenyama sizawumangalelana. Ngoba kaloku ilizwi leli singalithambeliyo, leli singavumelaniyo nalo. Kodwa xa sisithi siphila ngokwale ndlela ibimele uba siphila ngayo, asizumangalelana singamakhona. Mamela ndithi ke kanthetha uPawulos akuthetha namakholwa asemangaleleni. Eqaphela ayidiyeli ke ngoku kuhle ke thina sikamangalelana singekacingi namangalelane babe singekakucingi. So ngamanye amazwi ithi leyo ayidiyeli okanye xa izinto zihamba kakuhle phakathi kwenu ningabazalwana animelanga kwa uba nibe niyamangalelana. Uthi umbuzo ke ngoku sithini kasiqhathwayo? Iyasixela bathini? Ndifundise imposiso okay maqale kumngeseqhuba ilungelo umfunda ngemvakalelo. Imposiso enkulu kambe kwa into yokuba nibe nemicimbi enimangalelana ngayo. Ngekungcono ukuba benivuma ukuba noniwe. Ngekungcono ukuba benivuma ukuba niqhathwe. Kodwa nina nisuka none okanye nibaqhathe abanye nangona bengamawenu. Fundisa ngaphethi. Seninciphileke kanye ngokuthi nimangalelana. Yini na ukuba ningathi kanye nivume ukoniwe? Yini na ukuba ningathi kanye nivume ukulumkiswa? Besithi nisuka nina none abanye nilumkise nako oko nibe nikwenza kubazalwana. Amen. Yona ithi nilumkise ithi apha niqhathe. Yabona? Kungani uba nivume niqhathwe, nivume nisoniwa? Ndaweni yaloo nto uba nivume niqhathwe okanye nivume nisoniwa, nisuke nina nonabanye. Nina ibimele uba nivuma niqhathwa niqhathe. Yebo? Ibimele uba thina asiqhathi kwawuqhatha. Futhi ke ngoku njengoba singaqhathi kwawuqhatha umntu, sisuke naxa ethe wasiqhatha simyeka siqhathe yedwa. Neighbor. Yeah, usindiso luyenye into manje. Uba lunje. Luyenye into nyani. Uthi lento lenye into kwakuwe lahlukile. Uthi uYohane uba nguYesu. Uba nibulisa abo banibulisayo ningcono ngani? Nibhetele ngantoni ehlabathini? Ngoba nabangendawo benjenjalo. Uba nibolekabo babuya baninike ningcono ngani? Kwabangakholwayo. Ngoba nabangakholwayo banjalo bayababoleka ababolekana nabo, ababavimbayo nabo babavimba. Esithi masenze izinto differently. Athi masiboleke singajonganga nzuzo.
uyazi into ebangela uba ungamnika umuntu unayo ebefanele uba uyamnika eyiboleka uqala ucinga uba uzakwazi nokuyibuyisa bekwalapho ke ngoku sibeka endaweni yoba ungamniki nanku umama wasekuhlaleni akapeyi nopeya okanye uyapeya ke niyazi mos abantu abanabakhokha bapeya phaya ekuhlaleni uthe peya ivele yonele izinto iphela yeqaphela nanku umntana ugxotha esikolweni akakhafanga esikolweni ufuna 2,000 and sekusepheleni konyaka ngoba bemele uba umane beka mhlawumbe apha enyakeni ngoku sefuna yonke 2,000 izephuma iripoti ungenjalo akho ripoti uzoyiboleka ke ngokuwe unayo futhi wena ukhona yiwo kunzima kuyisa 200 mhlawumbe sokwaqaphela uba akho lolu kuyisa 200 ngoku 2,000 ithi kunene uzathi makabuye ngomso kwincwadi yeProverbs ikunevesi ethi uzungathi azaphinda abuye ngokunika ngomso kanti unayo ngoku uthi Yesu kayithetha nathi bolekani ningajonganga imbuyekezo buye bolekani ningajonga uba ungajonganga uba aphinde ayibuyise sentsho uba isencinci le kunale nto ibizwa ukuthi kunezinto ezininzi ezibizwa ukuthi singamaKrestu ekwasisikileyo ithi ke ndikuxelele into zezi ndawo ke ezizenza sehluke zezi ndawo ezinje ezenza usindiso lwakho lwehluke kwamanye udukungu kwezinye izinto ezingodukungu but zibizwa ngoba lusindiso ubona ba ayikho kasindiso lapha ndingayinika igama lithi dukungu okanye nonika ichance oba kuthiwe mandiyinike igama le nto iphilwa ngulo ubuhamba nathi ke noko at undiqhelile ndithi ngusihamba nje bakhathazeka abantu xa uthe ngosihamba nje niyazi lo bakhathazana kube zazi and njengoba ezazi nje kucinga uzazi yedwa ngoku ucatshukisa kukwazi batyhini nabanye kanti bayandiqaphela ngoba mna ndihamba nje nkosi yam ndiyazazi futhi uzibona ngantoni uba uhamba nje okanye uba uzikhona ubuhamba nje senze ndikuxelela ungoba awunakanga yonke le nto inakwayo ngabantu yazazi wena ufunayo ikazisikelele so thina sine ukuze ukwazi ukungamangaleli ke ugxa wakho xa ethe wafumaneka uqhathile ayithi ayizukukhatha uzuyimamela kakuhle yebona uba isenza siberethi uba singakhathwa masiberethi basiqhathwe simyeka khatha but ukuze ungamangaleli ke xa ethe waqhatha kuba uyamkela uba ithi iBhayibhile fanele uba wenza kanje xa umuntu esenza kanje kuwe xa ifika le meko ungazi uba umele uba wenze kanjani ungumzalwane sawuqabuka sekuthiwa sesidlule ndawo kuthiwa yintoni apha kuthe kwagcwala kangaka awusekho umngcwabo ongenantente kuthiwa hayi akho mngcwabo pha lityala hayi bo lityala ntoni lala bazalwane ugcwele kangaka nje kungoba abantu banomdla ukuyobukela abazalwane bexambulisana benyusana besehlisana phambi kwabangakholwayo nokuyenza lihlazo linjani elibi fumanisa uba kukho namangqina ityala netyala lokhu linamangqina masithi uba bekumangalelene usande phaya elalini nozoja kukho amangqina angakusandeli mama kabukani kukho amangqina angakuzoja nala mangqina ngabazalwane phofu bayongqina into abangaqinisekanga nokuqiniseka ngayo xa ndingakumnganam nabo abakwecala bangakulo ndingakumnganam naye uzuqonda uba nala mangqina wakhe awaqinisekanga ngento azayithetha nazayithethe uyayazi sebaxelele baze bathi xa balwane kuthe lwala uSathane ubana inyani yagqibela uzawuhlambalazeka umntu avele phaa kuba ikho le nto ayithethayo ze xa ibuza imibuzo
into ezawuba phambili ke ukuba abazalwane loo nto ingenzeka phaa esitejini ingaduma yonke indawo esaziwa kuyo ibe lichaphazela ibi apha eministry. Remember the brand. Zonke ezi zinto good people zisisa kwi-brand ye-United Saints Ministries. Masiyigcineni i-brand ye-United Saints Ministries inje into sisikileyo. Sifunde 7:8 ne u9 uthi anazi na ukuba abakhohlakeleyo abayi kubuxhamla ubuncwane bokulawulwa nguThixo. Ingenaphi le nto kule nto? Ithi ndifuna ndikhiphe. Anazi na ukuba abakhohlakeleyo abayi kubuxhamla ubuncwane bokulawulwa nguThixo. Musani ukulahlekiswa. Abahleki nabakhonza izithixo nabakhiqizi nabafebayo nabangamadoda alalanayo nabangamasela nabangamapawa nabangamanxila nabathukayo nabazizikrelemnqa abanakubuxhamla ubuncwane bokulawulwa nguThixo. Kanti abanye kuni babenjalo kanye, kodwa nahlatshwa nenziwa imilowo nabangamalungisa phambi koThixo ngenxa yegama lenkosi uYesu nangomoya kaThixo wethu. Into esisikelelo ithi le nto ngamanye amazwi ucacisa laa nto besithi seninciphile okanye senihlazekile, ngoba le nto yokumangalelana kwenu phakathi kwamakholwa ikhombisa ukuthi nikhohlakele ezintliziyweni. Anehlukanga nto kunezi zikrelemnqa zibalapha ngezantsi enanifudula niphila njengazo ningekahlanjululwa inkosi uYesu nanikwa ngomoya kaThixo. Uyayibona uba oku kumangalelana kwabazalwane kuserious kangangento yobana kufaniswa nokwenza okubi kwezaphuli mthetho nabantu abagwilikileyo bangamahlazo. Akufakwa ngaba abantu abalalanayo besisinesini amadoda alalanayo. Ithi iBhayibhile enceda abaRoma ka ithetha ngabantu abalalanayo besisinesini ithi ngabantu abathe bemazi uThixo abamzukisa ngokoThixo. uThixo wabanikele ukuthi bahlazisane ngemizimba yabo. Thina ke ngoku ngamanye amazwi xa simangalelana umangalelana ikholwa enkundleni abantu abangakholwayo kwawulimangalelo okusekuyirong ngoba simelanga basemangalelana. Sifana nabantu bazihlazisayo bona ziqo. Ngamanye amazwi asimzukisa uThixo njengalo Thixo simaziyo. Ithi le nto ke bazalwane, xa usenza ngale ndlela ilizwi likaThixo libiza ngayo uzukisa uThixo, ngoba wenza ngale ndlela uThixo umazi ngayo. Uthi ngamanye amazwi xa ndiphila kanje ndisenza izinto ngohlobo kungoba uThixo ndimazi endibiza ndisenza kanje. Uyazukiseka. uThixo uzukiseka kukungammangaleli lo mntu ukuqhathayo. Zange uyive ivesi ethi ukuba unyamezela untlithwa usenza okulungileyo, loo nto ikholekile kuThixo kunokuba unyamezele untlithwa wonile. Ngoba xa unyamezela untlithwa wonile ufanele unyamezele kakade ngoba untlithwa ngakhona wonile. Kodwa uba uyantlithwa phofu awonanga, uthi ngoku uyazi kakuhle uba untlithwa ungonanga, ndaweni yoba untlithwa ungonanga untlithelwa le nto uba uphila ngale ndlela uThixo afuna ngayo. Futhi ungaphinde uphinde ungagqwashi umli nalapho unyamezela. uThixo uyamzukisa itsho iBhayibhile. Ndifuna ukuthi batyhile lo Yesu ngoku anganawari impama etsho kuye engenzanga nto, angalili uba yini ndibethe ndingenzanga nto, asaqonda yiyo zigothiwe kakhulu ezi. Ndiyazibona ezi zimvathelayo
ayinamsebenzi sezimvakele make ndiye ndidile nalo ubafaka amavili babenza into leyo inkosi ndiyithanda ke iBhayibhile ngoba ithi abamanywe noKristu mababe njengoko naye wahambayo. Bebenothi nokwanele umntu kayithi xa ithi iBhayibhile ngoku sikhitshwa sihlungu singenzanga masinyamezele ngokuthi uyazukiswa yiloo ndawo. Sithi into bengazama ntlitho yena uba engazama ntlitho yiyo le nto athi masinyamezele nakule ndawo uyifakiwe impama. uyayazi impama phaa kuyibusuku andinoxoka kule game kude kube namhlanje amkhumbuli ndibeke ndide ndibeke athi uPawulos ke andikaxhasi kude kusekufeni nisilwa nesono thina sikaxhasi kude kusekufeni xa basawufa sisilwa nesono. That means kusenzeka iminus ke abakude sityhafiswa zinto ezithethwayo phaa kude ezingathethwa nasemehlweni yethu noba sezithetha emehlweni yethu funeka ngoku singatyhafi loo into sisikelele thina singabokuphila bazalwane ngale ndlela uThixo abiza ngayo. Mamelani khanibambe le ndawo ke ndiyithethayo. Ezi ndawo zinje ziindawo abazalwane abaninzi abangavumelani nazo. Ndithi ke kandithethayo zizo kanye ezi ndawo ezinje ezenza sehluke kubantu abangakholwayo okanye nabantu abathi sehluke nasebantwini abakholwayo kodwa bengalibambanga kakuhle ukholo. Bathi xa befika kwezi ndawo bathi bangaphela. Kukho abantu bazalwane abathi xa bethetha uba ndingaphika noba iBhayibhile isitsho ivesi nevesi ndingaphela okanye singaphela. Taka breakfast igqibile yakho igame time ngazisikeleza sasitsho njalo emkhosini beke wayeka into isaqoqa uthi hayi ngigqibile yami igame. Sisafunda ke sesinaleni ngakumbi kwatheni sasiyane sithi athi in fact nangavamisa uyenza le ngikhumbula ngiyenza khona abantu uthi hayi ubungekho ngeperiod ethile athi hayi okuninzi seningakuyo uye waqhesha agoduka uthi okuninzi seningakuyo lesetshola ndithi mkhayo ingalimali bangayenza nabazalwane lo athi hayi sendive kakhulu ndiyaweza hayi ezisezingakubi ngoku zingandiweza. Ngosisikele kulapho wayeyanathi kutishala wami uyabona ke njengoba sositsho okuninzi sekungakuwe xa sodibana nephepha pha iphepha liza kubangela uba uthi scratch where there is no engine element. Iphepha liza kwenza ukrwempe apho kungarhawuzeleli khona. Hayi kaloku futhi iyazenzekela nanto automatically ephepha uthi question 1 Okay, so 1 1 2. Okay, so 1 1 1 3. Okay, so pause go 5 ababendethala. Go 5 kuthiwa explain ngalo. Explain. Yo. Ukhona yeah, this question mana lizoyiphendula. Asana ngizoqhubeka bese these questions zithini because my questions is just down to 15 minutes somlahleni. Question 1114 akekho enhloko uduty. Question 1 out. Usamkhetha ithi ke bekune multiple choice question efuneka siyekene ufuneka usiphendule. Uba beziyi5 ufuneka uphendule 4. So ibeke eqaleni le. Ixhala ke ngokusekubeni kungaphinde kwenzeke December ku question elandelayo ngokunyanzelekile ukuyiphendula. Ka ufika sesezona 1 akekho 1 2 akekho 1 2 draw and thetha ngeamopa akulungi thetha ngetap root system akulungi akukhawuzelele enhloko kodwa uyokhwemba futhi uzimisele uthini ukhwemba. You are scratching where there is no inching element. Khwemba bongakhawuzeleli khona ngoba inti bimele uba uyakwazi umelana nayo awukwazi umelana nayo ngoba uye wabhadla phambi kokuba ubhadle. Ungathi ke loo nto ayenzeki yenzeka kahle ikwasesikeleni. Ndidla ngotshopa kuthi kaloku bazalwane ndithi yiyo le nto siyana sithi umntu kasimbona uyozela okanye umlele simqhwethe
asikukuba senzela thina uba avuka mamele thina, senceda yena uba avuka mamele ngoba le nto uza kuyidinga empilweni kwakhe. Athi kobhadle gqithi phantsi umntaka nonkosi athi hayi sekukuninzi okungakumde lo mzuzu ondisinziyo, ndingabe ndikhefuza. Omnye alala dahome nonkosi nanenkosi. Hayi kayikhonayo hayi ndiyamyeka. Ukhululekile mos. Yebo ingozi sikelele la ndithi icacileyo nanto ayifunayo kukulala kunokungalali. Hayi makalale. Ile ndithi ndiyastand isilogeni sakabhosa sithi live the life you want to live. Kodwa ngilamaphepha lama plastic akhona. Live the life you want to live. Incwadi ke ye-Ecclesiastes ithi umayeli ithi hamba mntu omtsha uyapha inhliziyo yakho ithi yakho wena kodwa uzokhumbula uYehova uza kukubheka. Ungathi live the life you want to live uzoyazi bakwethu ekugqibeleni usezawuma ithi iBhayibhile sonke sisezawuma phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu. Ezi sessions zilungiselela lo mini. Le nto basimane sihlangane xa bazalwane behlangene bephefumlelana ngelizwi kulungiselelwa lo mini tu. Yobana xa umile pha usibe uyalazi bala. Because wema pha walichazelwa nguye ibali lakho ungalazi. Icacile iliwa libheka umoya. Ingazisikileyo. Ngoba yena uzakuxelela ibali lakho ubana ndizange ndakwazi. Hamba wena wenza ngokuchasene nomthetho. Kanti ke kwabazawukwenzela inceba ithi bazawubuza bona bathi hayi mankosi sibona sithi mabamaba ngapha kwicala lengasekhohlo. Uthi wawulambile bona bakupha kudla unqaniwe abakupha amanzi usentolongeni abakuvelela. Asikhumbuli nje nathi siyenza loo nto. Athi uba wayenza loo nto kwayena omncinane awuyenza kum. Ingazisikelelo. Bazalwane kufuneka siphile ngendlela uThixo afuna ngayo. Senzeni izinto ngalendlela uThixo asibiza ngayo. Xa sisenza le ndlela uThixo izinto azifuna ngayo, siphila lempilo uThixo ayifunayo, sawube singaba bantu uThixo afuna bona. Xa singaba bantu uThixo afuna bona, ululu ukuthi xenze nantoni nathanda kuyenza ngathi. Inkosi sikelele. Le mimiselo ke incedisana, in fact ilungisa thina kuba inhliziyo zethu nendlela izinto esizenza ngayo singenzi ngokwendlela esibona ngayo nangendlela esazi ngayo esikhulele phakathi kwaye abantu besenza ngayo. Siyayazi thina bana ukubolekayo umvimbe okuvimbayo. Kodwa ngoba lapha ebuKristwini kuthiwa ungabuyisi ububi ngobubi nakubani. Iqede ithi le vesi musukoyiswa ububi, beyise ububi ngokwenza okulungileyo. Okulungileyo ke koku kufunwa lilizwi. Uba into ifunwa lilizwi ifana nale nto ke sifundeyo napha namhlanje. Ayindimanga ndisithi yenzane kanje. Hayi kaloku uyile kuba kaloku siphila ubomi buka uyile. Yazi amagqopha kathini? Athi uba njengoba ndithetha kanje ozoja bayenze lento phaa ezithenjini nothandeka bonke. Uthi hayi kaloku aba imitator uthatha kabukani. Baphila ubomi bakuthanda yonke into ayithethayo abasenangqondo ababona nje babehumuza. Ingqondo yabo bazimotha nguyile. Njengabanye bakhona bathetha kanjalo nge-United States Ministries. Bathi ingqondo zabo mnganami zimotha sithi epha kwakho uphuza nemcofa
Channel 1114, Channel 209, Channel 342. Yebo indlela abaqonda ngayo bona. Nina ke niya remote. Yebo bona ke bajonga babone abantu abaremotewayo. Hayi iBhayibhile ithi kuba kandithetha ndithi iBhayibhile ithi wathatha le nhloko yakhe lo wayifaka kulona lona akasacingi iyahubuza xesheni isiaram uyayiva vele ke hlobo zenkosi nani ngabona ityhafisa lona ubufunde kum uzazenza izinto ngale ndlela ndizenza ngayo uba uzi-understanda ngale ndlela ndizi-understanda ngayo kake ngoku umuntu ongayi-understandiyo kwayilo portion uzawuthi uremotwa ngimwena kangangoba ude waprogrammed yekabela awusazidicayidile injani into sesikelele ifana ke noba umntu athi ufunde kuwe kodwa wenza kekeleyo mna ndingatsho kakuhle kungatsho ufunde kuwe ndithi uba uthi ufunde kum and wenza kanje usaphazamisekile bakule uthi ufunde kuwe khawuzame ukukhumbula lo mntu ofunde kuwe andenzi kanje andenzi kanje ifana nomuntu umzekelo owayeqala ukhonza nathi United States asiqhubeka baninzi baqhubekile izinto sebezenza nothi ngale ndlela babebe ngayo hayi ndiyakuhlonipha tata wami ngoba insindiso ndayifumana apha kuwe undihlonipha umoya ngoba hayiyo leyo uyifumene kuwe noba ungayithatha le nhlonipho ngayona uyoyinika lo uhlonipha yena lo abesoyiphila ndiyayibonga ingazisikelele nyani bemani nani senesazi asingamacawa amacawa ayimpreso kakhulu okanye ayimpreseka kakhulu into yobana uthi kawuthethayo tata ndiyakuhlonipha mfundisi wam wandifundisa tata utsho ubani uba andiyazi ke noba ungahlonta ke ngenika sokunakhona njengoba ndake ndambuza ke omnye uthi kum ndiyamthanda kakhulu utata ubani wayengimfundisi uthetha lo tata ubani athetha mamela usindisiwe lo tata ubani athetha ngaye wayengasindiswanga mamelakhe uzombuza umuntu osindiswa ngathi wayefuna intoni kulo mntu lo tata ubani kamandiyamazi wayengumziyoni number 1 ndizothetha leyo ngizothetha number 2 sibanisana labo zakho umlezi kanti wayengumziyoni number 2 wayeligqirha ngokungumziyoni number 3 kayenze inkonzo kwakhe njengoba engumziyoni eligqirha uyabila utshwala phandle number 4 ungumziyoni uligqirha wenze inkonzo uyabila utshwala ehla unganakuhlala emini eTholiborg azothi ke ngokumuntu othi wamkele uYesu isimsini ndandimthanda lo tata wayemfundisa kakhulu yesithi imfundisi afundisa yesithi imfundisa wathanda utata uSibamani mamelakhe wayithetha uSibamani wathi hayi atshonela ndamthinca ndandithetha lelithi yezasekuncinci yayisithi imfundisi into oyithanda usitata uSibamani hayi nditshubonise wile ukamandi kungangami ke abesinganiveleli uba beni bancancisile wayekungangami yena ungabona nawe uxube gqithi enhloko kasesidibane yesithi imfundisi uthanda ngakayicacisa hayi sethi bangekho nto ingakho kodwa into wayithanda kakhulu wayithanda ngokuthini wayithanda ngoba wayithanda ngenxa yengoma yam yesithi ingoma yam uyabona ndandithanda uyihlabela ngale ngoma yam ndikawile apha ngo-2 to 3 Kwabazalwana bathanda ukwazela inkonzo ehlayo bayazela yayisithini ingoma yam uthi yesithi osihamba nje balele ngoku baqethana ke ngoku abantu
kayijonga namaqala bakhe ngokufezi ngomusa abantu mfezi bavele bavuka abantu ngoba ubulele ngokhonza uthi umuntu umusiya manje. Emthanda nje ngaloo nto xa unemfundiso kungancoma loo nto izakwenzani into yokugcina abantu behleli babe behembuze bovu ngoba bahleli into sesikelele. But unumber 1 ke hlobo zenkosi yithi xa uthe ufundi ube uphethe umbhalo, and xa uphethe umbhalo ke uthi awugqiba ufundi noba uthi umuntu emva kokulandela le nto uyithetha uthi ufunde intoni uzawuvela ungena embhalweni because umbhalo wahlala lapha kuwo into sesikelele. And ke abanye ke uyakwazi uba avele ungawuthonga nalo mbhalo ofundileyo awubona apha kuwo ade aphandle uba lo mbhalo ndowubona ucace kangaka apha kuwo wawufunda inkosi. Kulapho ke ngoku samxelela inkosi esikelele. Ibalulekile into ongayithethi ngokwakho kodwa yona izichaza ngokwayo. Ithi ke iBhayibhile xa ithetha loo nto makungabi yomilebe yakho ecacisa ngayo othi zenzo okanye ke lalithi ibhekisa kwi-11 endishoyo yona ke ithetha ngokuncoma. Mayibe kungabi imilebe yakho ethetha kakuhle ngawe ozincoma ngayo, mayibe ngomnye umntu oncoma wena. Into ethetha ukuthi ngokwasembhalweni ayikho right le nto bandithi hayi ke Kwabazalwana ndingumzalwane hayi ndihamba kakuhle nenkosi ndihamba kakuhle noThixo ndihamba ngqo. Wathi omnye umfundisi kwenye indawo wathi mna nomoya engcwele sikanje ndaqonda ndisabawe. Hayi eyona nto ndandiyibawela ndandingabawela uba nguye ngoba abanye abantu baye babawela uba nguye ndandingabawela uba nguye. Anangxaki naleyo ndandibawela ungase ke ndibe kanti bendine-chance yoke ndihlalelane naye ndibone lo step by step wakhe nomoya engcwele uba unje ngoba endithetha naye. Hayi kaloku umfundisi wami wathi ungabothatheka kakhulu ngomntu ungayazi into ayiphilayo ubhekise kwizinto azithethayo. Niyabona uba nihamba na kanjalo bazalwane ngeke nifane niqhatheke. Mamelani sesendichithe nje kule ndawo ndiyayeka. Yenye yezizathu ezo esibangela into okokubana thina singafani nayo wonke nje sibanibani but simazi nje. Kukho into endayiqaphelayo apha ebomini imbi le nto zisola sowusondeze kuyo umntu uthi ndiyazisola ngokusondeza kubani ndimvumela ndiqhele. Ndiyazisola kakhulu ngoba undiqhela kakubi ngoku. Iba kangibani emveni koba ndiqaphele loo nto ngodisho ngondingumzalwane ndaqaphela into yoba okay andimiyeka umntu andiqhele ndingayazi kakuhle uba uphinde olu bhusiliso. Umdla wam beke ndambona uba unomdla kakhulu kum mna nomdla kusiliso ngephilayo. Izinto zibona kanjani uzithatha kanjani emva koko ndivale sofumanisa uba ayiyo le type ndifana nayo. Wena kuzawuqabuka sohambe kakude nomntu qabuke ngokusesenza ihlazo komzalwane wam kuye kwathini kuye kwavela yena wena ukhawuleza wasondeza kuyo ungekamazi into sisikelele. So kuhle ke ngoku into yokubana zisondeze emntwini unazi ubani naye ngoba uzawusola kwangozisondeza pha kuye uba uzisondeza ungaqinisekanga ngebani lakhe. Umntu usumthathe emilebeni yakhe bhetele umthathe ezenzweni zakhe. Uyayiva umntu usuyenza impazamo umthathe emilebeni yakhe yinothe nje le nto ayithethayo. Jonga ke ngokuba xa isenza wenza ngokokutsho kwakhe na kulula ukutsho akunangxaki kodwa ufumanisa uba ekwenzeni akenziyo into sesikelele.